Akibat cuaca ekstrim angin kencang, sebanyak 80 rumah dan 8 tempat usaha rusak ringan. Puluhan bangunan itu berada di Dusun Karangmulya dan Kiara Lawang, Desa Karangpawitan, Kecamatan Kawali, Kabupaten Ciamis. Kabid Kepala Bidang Kedaruratan dan Logistik BPBD Kabupaten Ciamis, Mehmet Hikmat, membenarkan bahwa telah terjadi bencana akibat angin kencang. Kita ketahui hasil asesmen kami ada 80 rumah dan 8 tempat usaha, bengkel dan warung rusak. Untuk kerusakannya semuanya ringan, jelasnya. Mehmet menambahkan, dari kejadian itu ada 3 rumah dengan 10 kepala keluarga yang diungsikan ke tempat saudaranya, karena rumahnya bolong tertimpa pohon dan atapnya terbang tertiup angin. Mereka masih mengungsi karena sedang perbaikan atap rumahnya yang bolong, paparnya. Pihaknya juga mengirimkan logistik baik terpal dan berbagai makanan ke lokasi kejadian. Sekaligus kita berikan imbauan masyarakat agar waspada karena saat ini cuaca ekstrim selalu melanda Ciamis, ungkapnya. Udah berangkat? Terus? Hah? Semua dari? Oh, iya, satu-satu dia. Ya, ada yang